Lebih dulu di Mambasa daripada Malangke. Ya, kira 3 kilo basa, na diperangke mesa 1 kilo belum tentu kan, nah. Ah, tae'. Tiga menjadi, dua menjadi satu. Oh, setengah sehari, Pak, deh. Iyo, bahkan dia habis misa. Sia anu tu buda na to le, to keluarga jong Sampang le. Jong tu teori, jong. Tu teori. Apa coklat ada di kampung na pura mate? Ah, lampa to bono pura bot. Tanur sila. Manu rusak apa rusak? Iyo, tanur sila na rusak. Umbara kan, o tala besik pertama, taba nurian lo. Ma penduan. O taba, to, kena nu lembang pam tu mintu-mintu. Na, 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 pa. Nomor milu tama jamur, na kan jamur itu rusak itu. Busuk buah. Oh, inde empang na Lembang ya. Nela. Anu deh, tambah ikan anu deh, bolu-bolu. Ikan patin. Ya? Apa ya? Mai pura makapang apa? Pura melona. Bisa udang, bisa ikan bolu. Rata-rata udang kese kincir, Bang. Eh? Kincir udang. Cek. Tidak begitu kan nyanyi?